Yo! Wait, that was actually sad. Hey everyone and welcome back to my channel and to the next part of chapter 28. In the last part we finally heard about Bianca's true identity, which still amazes me to this day that she is the actual Kiana Kaslana. I think that's still an insane information, and some of you said that it was hinted on, but as a new player, and I'm playing this game for a long time now and I'm still new because I have so many downtimes in between for the story that I didn't really notice. But yeah, I would say without further ado, we are heading right into this chapter. As always, don't forget to subscribe to the channel and leave a like on the video. So yeah, let's go. I would say, I think I have to just go to the map, right? So yeah, we are doing that. Let's go. Go to map. Oh, we have Bianca and Kiana now. Okay, let's go. Oh, we are back here. Did it work? With the Nihilus siege shattered, the gears in the sky vanished, and so did the Herrscher of Binding's power. Great. Her vision began to blur, and the whistling of the wind began to dim down. She wanted to speak, but her lips... No, she couldn't feel anything now. Am I falling? Oh, that's still Teresa, right? She couldn't feel the wind, only the distancing gears and her hair dancing in the air could remind her of the cold fact. Kiana, Bronya, everyone is fine. Are they though? Why is it so quiet? What's that? A sacred light of pure white shot down from the heavens. It didn't feel menacing at all. On the contrary, it felt comforting. In Teresa's memory, light like this was only seen on one person she knew. Oh, the abyss flower, right? Cecilia. Ah. すみません。少し遅れました。テレサさん。 That is so cute. What's with the music? The night returning from imaginary space slowly descended. Abyss flower answered her calling, and it extended the warm light upward to blanket Teresa's worn body. 我こそは深淵より来たる黒。我こそは雲より降りし白。創世の前より誕生し、隠滅の後に存在する。 I was born before the world was created, and I will live on after the world's demise. Okay. 命の水の泉から値なしに飲ませよう。神の鍵、黒煙白化。 Unleash zero power. The healing light lit up the night sky, and the hymn of the revelation sounded in the ears of the wounded. Descending from the heavens, Durandal put Teresa gently to rest beside Bronya. All this seemed so unreal that Seele couldn't even believe her own eyes. It is unreal. I mean, look at Durandal. So this is her true form now. She's always going around with the horse. That's kind of funny. Zela. あなたはゼーレ・フェレライさん。そうです Okay. ね。はい。あなたはバルキリーのデュランダルさん。ええ。どうやら黒煙白化は新しい持ち主のことをとても気に入っているようです。 So when I was trying to research, I tried not to spoil myself on anything, but I did some research on the abyss flower, and I wanted to see if only the Shariak people can wield it, but it is unknown who can actually wield it. The abyss flower decides for themselves. So as well as some of you said that Elysia can wield it as well, but she didn't think it was cute. I remember that I think she told us in the Elysian realm. And the abyss flower has something to do with death and rebirth.
And it kind of makes sense that Seele can wield it because she is supposed to be the Herrscher of Rebirth, right? And as well, she's connected to death as well, right? Because of her stigma, I think. いいえ、ゼーレはただブロニお姉ちゃんを助けるために。Before Seele finished, Durandal had split Abyss Flower in half. いいんです。白花はもともと怪我人を助ける特別な Wait, 武器 she です。 split it in half? こんな状況ですから、私もより多くの人を助けたいと思っています。 Why? 例えば、テレサさんの解放をお願いしてもいいですか？彼女の怪我は特殊 In な a もので、 unique way. 他と比べて完治には時間がかかりますから。 Okay. もちろん、ゼー Hmm. レに任せてください。テレサ学園長はみんなの学園長ですから。 Cute. ではお願いします。 Durandal's eyes rested on Seele as she cared for the wounded. Someone once told Durandal the gentle scared would grow up to be the strongest one. Well, I hope she's going to be the strongest one. Because I love Seele and I can't wait if we are actually like going to her chapters, like the in-between chapters about like rebirth and all that stuff. The flower was spreading warm light around and the abyss was held tight in her これ hand. からの戦いは朝礼の部分だけで十分です。 The power of withering. Oh, so she split it that like Seele can help the other people, right? And Durandal is like taking the other part that is like the death part to like fight who? Otto? Kevin? Both of them? Who knows? これは天命の全主教による危機。当然、 Okay, 天 we are 命のバル first キリーを starting 止め with るのが Otto. 筋です。 Okay, oh god, let's talk to Kiana. 待って、デュランダル。黙って帰ってきたと思ったら、また誰にも言わずにオットーと戦うつもり？先に言っておくけど、こっちにはオットーと決着をつけたいことが山ほどあるんだから。It is awkward, right? Between them now. I think like Durandal is totally fine with that because she doesn't see herself as Kiana. 分かっています。じゃあ、私がどんな返事を待ってるか、あんたも分かってるよね。What I'm expecting to hear. Durandal was still hesitating. It wasn't that she was still holding a grudge against Kiana Kaslana. It wasn't that she deemed herself strong enough to solve every problem alone. It wasn't that she was worried the Harsha before her couldn't handle herself when confronting Otto. You know what I noticed? But I think with this battle suit, she has a strand of white hair now. And like also here, the hair is a little bit more whitish. It slowly came to her that all she needed was a little bit more trust. So they are going together. 一緒に戦いましょう。キアナ・カスラナ。そうこなくっちゃ。後方が心配なら、こっちにはゼーレがいるし、ハイペリオンにもまだ人手が余ってるから。It is kind of crazy to me though that they are both like fighting together. Like, are we even... Oh, let's just go on. I will find out if we are able to like reach Otto. そうですね。 Because the only thing that I know is like the animated scene and I don't know, Otto was somewhere fighting alone. 先ほどゼーレさんとは初めて会いましたが、とても頼りになると思いました。そうだよ。ゼーレは強いからね。Yes. 当たり前でしょ。ところでデュランダル、急に現れるなんて少しタイミングが良すぎじゃない？ You even changed your outfit. わざわざ服まで着替えたの？どうやらちゃんと説明しないといけないようですね。Durandal briefly explained how she got in touch with Rita in imaginary space and omitted the Kaslana bloodline part. なるほど。天命側にもいろいろ事情があるみたいね。けど、そんなのどうでもいいわ。Messed up inside. 何せ今はあのオットーが私たちの共通の敵なんだから。Aren't their battle suits looking a little bit alike? Is it just me? 単純な敵よりもう少し複雑だと思いますが、今のところ
私たちは彼に勝たないといけません。 No way but to defeat him, true. Like, he kind of feels similar, right? あなたたち S 級バルキリーっていつも回りくどい話をするのが好きなの？どうでもいいって言ったんだからもう少し簡単に話せない？ Can't you be more straightforward? ゼーレ、デュランダルにも立場ってものがあるんだからあまり困らせないであげて。その通りね。Fine. 大丈夫です。思いを口にするのはいいことですから。ゼーレのことはあまり気にしないでください。失礼なことを言ってごめんなさい。とにかく今はオットーの話をしよう。今までの話によるとあいつは明日の夜明けの前にカロスタン以外の世界を500年前に戻すつもりなんだよね。目の前にある教会堂はすでに私たちに突破されているのに He has no intention to reveal himself. Why would he do that? He's in that church to get to the imaginary tree. Why would he do that? おそらく彼は今虚数空間のどこかにいるのだと思います。彼は何らかの形で虚数の木と接触したようです。Connected to the imaginary tree in a mysterious way, okay? もし世界に何らかの操作を行いたいのなら、彼は世界の外、現実よりも虚数の木に近づける空間に向かわないとい He けま must せん。 stay outside of it, outside of the real world, I guess. オットーが離れた時一つずつ神の力を接収するって言ったよね。 Take over the powers of God one by 彼 one. の話はいつもそんな感じです。それは多分、律者の力のことでしょう。まだキアナさんが空の律者の力を持っているなら、彼はあなたと同じ力を持つ神の鍵、Okay. 旋回一条を使って空間を移動しているのだと思います。それってあいつが現実を離れた時に残した痕跡さえ見つけられたらそのまま空の律者の力を使って追撃できるってこと？そうなると思います。それにキアナさんが一緒なら虚数空間でもう一度迷子になる必要もありません。 Why? その話だけど少し気になるんだ。デュランダル、今あんたが使ってるその力別の形があったりする？どう説明すればいいかわからないけど、ただ直感的にその力を知ってるって思ったんだ。 Oh, she's talking about the Kaslana powers, right? ごめん、なんか変な質問をしちゃったね。いいえ、その直感を信じてください、キアナさん。簡単に言うと、この力は私が背負っている聖魂と関わりがあるんです。 It feels familiar because she has it throughout the DNA, right? もし昔完全覚醒した聖魂を持つ他の人の姿を見たことがあるなら、そう感じるのも無理はありません。そっか、 Hmm. そういう感じだったんだ。どうやら私ももう少し頑張らないといけないみたいだね。キアナ、まだ力が完全に回復してないの？それは、やってみないとわからないかな。 Okay. Oh. Himiko's weapon. 結果は悪くない。 She looks great and I love the weapon. けど、深淵の体験を再構築するには、まだ何かが足りないみたい。 Something is missing. But what is it? でも、今の状態なら、約束の力を失ったあいつと戦えないわけじゃなさそうだね。 Okay. どう？悪くないよね。7割くらいは回復したよ。 That's not too much. 無理はしてませんよね。さすがに絶好調ってわけじゃないけど、無理ってほどでもないよ。あんたを一人でオットーと戦わせるよりはマシかな。 But isn't it still weird in some kind of way that they are both now here? Like, maybe it's just weird for me. It is so hard to like wrap my head around the fact that she is the original Kiana Kaslana, because this is just the Kiana I know. You know, like the super bubbly version of Kiana, and
they are complete opposites, I feel like. I don't know, it's kind of weird seeing them together and like imagining like this is actually Kiana, you know, because she feels more like the Siegfried version of their child and she feels more like a Cecilia version of like the child. こんな時ゼーレにもっと力があればいいの。ゼーレはもう十分力になってるよ。その目を見れば何を考えてるかわかるもの。オットー主教と戦うのはとても危険なことです。それに後方でのサポートも同じくらい大事。わかってます。ただやっぱり少し悔しいです。She don't have to do more. She's doing alright. ブローニャお姉ちゃん、テレサ学園長、フカさん、みんな全力を尽くして今という機会を作ってくれました。ゼーレも全力を出してもっと直接的な形で2人と一緒に戦いたいって思ったんです。けどゼーレは分かってます。自分の手でみんなを守る、それ自体が誇りに思える仕事だということを。Well, at some point we will reach the part where Sailor is coming in action again. ゼーレさん。どう？ゼーレは思ってるよりずっとすごいでしょ？ええ。では後方はよろしくお願いします。ゼーレさん。せいぜい死なないように気をつけなさいよ。It must be so weird for them. わかりました。じゃあ最後にハイペリオンに連絡を入れておくね。For the last time, oh god. Kiana reported the current situation to Hyperion. そこまで決めたのなら That's 全力で all. 応援する以外私たちにできることはないでしょ。琥珀さんは不朽なる刃の隊員を連れて教会堂に向かっている。ゼーレの仕事を少し分担できると思うんだ。This is going to be insane. もちろん I'm so curious to see what 僕 happens. たちもエネルギーと弾薬の収集に勤しむよ。対支配の律者作戦の時のようにハイペリオンを召喚する必要があったらいつでも僕たちを転送して構わない。Good. 頑張って。あなたたちならオットーさんを倒せる。彼の計画を終結させられる。私の長光さん、安全な場所に避難すると言ったのでは。True. そうよ。ハイペリオンは十分安全な場所だと思ってるわ。 Isn't that what I was saying? Why isn't she going back? And I thought she's just going anywhere, but here she is. いいでしょう。長光さんらしいです。ごめんね。ビアンカは私の心配をしてるのよね。Bianca. 今はそういう話をしている場合じゃありません。まあまあ、場の空気を和ませてあげようと思っただけよ。けど、虚数空間にもう一度行くというなら、私も以前、世界の泡に接続した実験の成果を共有しておいた方がいいかしら。The findings from the bubble universe linking experiment. はあ？ちょっともうこんな時だって言うのにまだ隠し事をしてたわけ？ Tesla is always on the edge of like killing someone, right? Because she's so angry. 話す機会がなかっただけよ。よく聞いて、ビアンカ、それとキアナさん。もしオットーさんが本当に虚数の木と何らかの関係を築いたなら、彼が有する放火エネルギーは無限に限り Oh なく近いとい god. うことになる。Imagine that. That would be so crazy. He would like control so much Honkai energy more than like every Herrscher, right? 一つの個体として、 Doesn't that 彼 make には him like 必ず the 出 will 力 of の限界が Honkai? 存在するけど、その分相当しつこくてなかなか倒せないと思うの。とにかく Nearly 本当 impossible に to そういう beat. 状況になった場合、私が記録したある実験結果があなたたちの力になれるかもしれないわ。 Share it. 以前、聖剣デュランダルが世界の泡を虚数の木に接続した瞬間、ダーニの神の鍵にある不思議な現象が記録された。その瞬間、虚数の木にあった有限と無限を代表する点の接続点に近い部分にランダムな正常の変化が起きたの。The two notes matching. I don't know what that is. I need to check that. Also, it's just another word for like limited. So this is the limited version and infinity is the unlimited version, right? つまりね、虚数の木に接続する空間に変化が起きたとき、その区域の周辺で
Link to the imaginary tree when the space changes in the neighboring 私 area. たちが有限だって思ってたものが一部無限になった。 Oh, okay. そして私たちが無限だって思ってたものは有限になったのよ。どういう意味ですか？どうしてその2つの概念が互いに変化するんですか？ Don't ask me. いや、その話自体確かに可能性はあるんだ。虚数再構築、虚数空間の中で起きる特殊な変換、その基本的な性質は長光さんが説明した通りだ。 It can be a special exchange defined in the imaginary space just as no. そうね、理論上その2者が互いに変化する可能性は確かに存在する。ネゲントロピーはまだそれを観測できてはいないけど、 Mechanism to transfer the two opposite statuses. Only a never observed such a thing. でも、Hmm. そういう抽象的な概念が私たちの戦闘で I don't 何の know 役に because I 立ってく don't れる even の？ understand what that means. Like, 言ったでしょ。もしオットーさんが何らかの形で無限の領域に入ったって気づいたら、 infinity 彼の domain. 周りの空間を歪ませ虚数再構築の過程に巻き込み有限の世界に戻ってもらうことができるの。 Oh, okay. So they are saying basically when he enters the infinite room or like space, he is too powerful and we can't beat him, but we can use this to push him into like some non-infinity stuff or something like that. 空の律者の力を持つ人にとっては別にできないことじゃない。そうよね。 Hmm. 言われた通りに覚えておくよ。Doesn't mean I understand. ええ、それで十分よ。律者は奇跡を起こせる存在だから。 Miracle workers. 頭の中に正しい方向が存在してるなら、あと Just は happen. なんとか I なる。 don't know about そうで that. しょ。 Like, I don't know if we can do that. はあ、これは彼女なりの応援なのかもしれないわね。 Let's see if we will be able to do that. I 使 don't えない know. 知識だって言えないけど、仮説が多すぎると現状とあまり関係性がないように感じるわ。 It's not really tightly related to our situation. 見透かされたのね。では最初の言葉をもう一度言うわ。あなたたちならオットーさんを倒せる。彼の計画を終結させられる。私はそう信じてるわ。じゃあ She is just like, okay, that's all I wanted to say. Bye then. Without saying goodbye to the two AE scientists, the curious Schicksal researcher hung up abruptly. She is funny. Probably on the other side the screen. Wait, what? Probably on the other side of the screen, Dr. Tesla and Einstein were exchanging the same puzzled look as Kiana, Durandal, and Zela. お見苦しいところを見せました。 Why are you apologizing now? 彼女、本当にユニークな科学者ですね。I would say she's weird. But yeah, that's just me. そうだね。私たちの緊張を和らげることが、 Maybe. 彼女の Maybe 本 she 当の目 wanted 的かもし to れない。 just, I don't know, help us in some kind of way. でもこれで決戦前の準備は全部終わったね。ゼーレ、後方からのサポートは頼んだよ。安心してキアナ。ちゃんとみんなを Is 守る this から。 the end? Are we finishing the chapter? だから二人も無事に戻ってきて。うん、約束する。約束します。 Okay, that is insane. Oh, I can change to Kiana. We are entering the デ church. ュランダル、 Oh god. 何で Wait. しょう。この扉を開けたら私たちはオットーとの戦いに決着をつける。 Are we? あんたも知ってるようにオットーは実験室で私を作った。Oh god, please tell me we are not having this conversation now. 私をこの世界に連れてきたのは彼だったし、私をただの実験台、律者を復活させるための容器として扱ってきたのも彼だった。 実験体 K423。 この名前は彼が私に与えた全ての尊厳だった。その時の私は
まだ白紙みたいなもので、生まれた人がこの世界で何を手にすべきか、 But she turned out so good, right? パパが自ら手本を見せて、私に善意や真心を教えてくれた。パパがこの世界で最も素朴な愛とキアナという名前をくれたんだ。その後パパは消えた。 She knows where he is. 私は一人で流浪生活を送った。パパを見つけるために、パパみたいに他人を助けられる正義の遊興になるためにね。その時過去のことは全て終わったって思った。けどオットーはもう一度現れて、律者の悪意の覚醒を促し、聖フレイヤを壊した。私はもう一度流浪生活を送った。空の律者の罪、先生を失った苦しみ、それから The 仲間を mention of 心配させた後ろめたさを持っ Himeko た。 always gets me. そんな状況で私はあんたと出会った。立場の違う私たちはすぐに気まずい思いをしたまま別れた。その後もいろいろあって、人と人の I'm 関係 looking は for similarities そう単 between 純なもの them. じゃない。私たちが最初に想像していたよりもずっと複雑だって私も理解し始めた。だからこそデュランダル、あんたに一つ質問しなければならない。今のあんたは何の肩書きでオットーと戦うことを選んだの？ Does she know? Which identity are you assuming in the fight against それは Otto? いい質問ですね。一人の復讐者として、暴行に抗う A 革 rebel 命家と against して、 tyranny or a 単に世 protector 界 of の運命のために humanity? 立ち上がる守護者として、どれも今の私が名乗りたい肩書きではありません。少なくとも彼と再び向き合うとき、私は天命のバルキリーのままでしょう。天命は完璧な組織ではありません。それは理解しています。バルキリーの仕事が天命が主張するような理想的なものではないことも知っています。だからこそ誰もが選択をしなければならないとき、私は天命を、バルキリーを解釈する権利を、I can understand. あの自分勝手な主教から奪い返さないといけないのです。天命は軍事化した組織で、軍人は命令に従うのが仕事です。ですが、それは天命全体が上司の操り人形になるという意味ではなく、何が正しいか、 So 何が what 間違い she's か、 fighting for is more 何が like 正義か、何が悪か、 regaining a good 何が reputation 天 for 命か。 Schicksal as like protectors of humanity 誰か because が that 勝手に was 決め like てい the いものではあ purpose. りません。 That was like the purpose of the Schicksal Valkyries, right? One man doesn't have to say to all of these, そ true. れは一人一人の選択、その道、その人生が世界というカンバスと共に描いた風景のはずです。だから今、私はあなたと共にオットー主教からそのカンバスを奪い、誰もが自由に描く権利を守ります。 I like that. It was a nice description. それが私自身が一人のバルキリーとしてそのカンバスに残す色と線です。それはデュランダルとしての意志？私自身にとってこれはビアンカ・アタジナとしての意志です。どんな角度から考えてもオットー主教は私の人生を永遠に In 変 a えた一人です。 Shakespearean analogy. 彼は単にシーザーやマクベスだけでなく、クローディアスだったりオセロだったりハムレットだった時すらありました。 I don't know anything about this. The only thing I know is like Romeo and Juliet. 彼はまるで美麗で残酷、偉大で邪悪な芸術品。私たちは彼に勝ち、 History will そ judge の歴史の him. 評価を未来の人々に託しましょう。多分本人もそう望んでいると思います。あんたにとって彼は目上の人だけど複雑で矛盾してる相手なんだね。ええ。ですが、それは私たちの共闘や
Oh 本気で god. 彼を倒す行為の妨げにはなりま I せ mean, ん。 he's kind of killing himself, so 彼を殺すことさえ覚悟しています。 we don't have to worry about that. もう十分に伝わったよ。じゃあ天命最強のバルキリー、本格的な戦闘に入る前に私とチームワークを高めるためのハイタッチをしてみない？ Yeah. Durandal hesitated briefly on hearing this. She didn't know Kiana held such a spirited mentality against her fateful foe. But yeah, this is a true Kiana Kaslana. This is the daughter of Siegfried and Cecilia. That is nice of her to think like that. I mean, it kind of is understandable. She never met her parents in like that kind of way. She doesn't remember anything. So it is, I can understand why she feels like that her is more like the daughter of them than she herself is. Something about her never changed 10 years ago or now. Clap. The crisp clap spoke loudly of their mutual trust and shared confidence. I'm leaving my back to you. Without even saying this, they understood each other perfectly. Not that they shared the same motivation, not that they shared the same sentiment either. But these were not important. The important thing was their path finally converged on this special day. The important thing was the stars bearing their fates were now shining brilliantly together in the heavens. どういうこと？ Okay, 何もないの？ there's nothing いいえ。 here. あそこを見てください。 Oh god. あれは現実の中にあった虚数空間の隙間？ Cracks in 行ってみ reality. ましょう。 Okay. Well, let's go then. どうですか？その奥にある空間を感じますか？感じるだけなら問題ないよ。その奥で It's 流れ like て the るの power は Otto used オ before. トだ。それを私たちが自由に通過できるくらいに広げるの。難しいですか？とにかくやってみるよ。 Okay, we are going inside, it けど seems. 一 I 応こ wonder れ how は long 律者 this の will 力だから take. 巻き込まれないように一定の距離を保ってて。 Better keep a わかりま distance. した。 Durandal took a few steps back to afford Kiana an open space. Kiana held her breath and tried to exert the Herrscher of the Void's power onto the unstable fracture. モーネンを立ち、呼吸を落ち着かせる。何も知らず、何も Why 感 is she じない。 doing this like together with like the things that Fuhua taught her? To fight, yeah. To fight the might on the other side of the crack, Kiana had to apply her Herrscher power in a controlled direction. She had tried doing this before in the Herrscher collision experiment not long ago. Yet this time her power had dwindled and the subject she tried to control was far more complicated than the Herrscher core. She could feel behind the crack a huge palace had erected, and the Honkai energy in imaginary space was all flowing there. She had to be very careful, otherwise her own power might be overwhelmed and 機 devoured. 会は一度だけ。なるべく多くのエネルギーを集め、一気に引き裂かないと。 To tear the opening apart. 今の私の状態だと、普通のコントロールだけでは十分な瞬発力は得られない。It's so funny, like the screen is always so bright. とにかく、今は自分の限界に挑戦するし。 Kiana thus decided to challenge the apex of edge of Taishuan. She strove to cross the mind lake and reach a higher status. 神なるもの、変化の Eminence. 極みなり。 The fount of 万物 change. Okay, game broken. Are we there? A violent faintness attacked her. Wait, we know this song, right? It sounds familiar, at least to me. The minute scars left by... What song is this? But I know this. The minute scars left by the binding power on her core now amplified her burden and almost overwhelmed her. That's bad. だけど、ここで引くわけにはいかない。オットーを止めて、
Hmm. この世界を壊そうとしてるあいつを。頑張ってキアナちゃん。 Wait, is that May? あと少しで私が力になれるわ。 It sounds like May. この声はメイ先輩。 Huh? 15 minutes ago, World Serpent Base. オットーが何をしようとしているか分かってるの？分かっているさ。 Oh god, Kevin. 彼がやろうとしていることはヨルムンガンドには何の影響もない。君のかつての仲間にとっても Won't hurt World Serpent, but World Serpent is not in Colossus. メリットすらある。 What? 私がいつも自分の目で確認したいと思っていることは知っているわよ。あの男の計画はすでに始まっている。言ったとしてももう遅い。いいえ、Shut up, Kevin. たとえ時間がなくても私は私のやり方で状況を確認する。そして自分のやり方で。 A powerful magnetic surge suddenly flooded over every corner of the base, sending the sophisticated machines to a halt. Wait, what? Kevin studied May's actions こ curiously. のままだと君はここを壊してしまう。案内しよう。あの場所なら君は思い切りその力を使える。 Ew. Bro, Kevin, go away. With the ending of his words, a spatial crack grew out of thin air in front of May. 漁師の海。 Ooh. 君は己の目的を達成するのにふさわしい。 You deserve to make a Kaminari no Ritsuya. difference. Okay. Kevin might be a little bit of a simp. Now. ここは。 Wait, we have been here before. そうだ、メイ先輩の声が聞こえたんだ。 A burst of energy fluctuations passed from afar, boiling up every drop of blood in her. What? メイ先輩はこの先にいる。 We have been here before. I think it was in chapter 25. メイ先輩がいてくれれば100人力だよ。 Cute. No. 100人力って私は超人なんかじゃないのよ。 I'm back at the beginning. Chapter メイ先輩 1. さえいてくれれば100倍のパワーを手に入れたも当然だよ。ほんとそんなことを言うのはキア Can ナ you ちゃんだけよ。 imagine? Everyone was so different back then. 私どうしたんだろう。どうして昔のことを思い出したんだろう。ムーンライトスローン。すべてはあの日から始まった。 Moonshine Throne? よく数えたらもう It's been a 1年以上も year. 経ってた。まだ1年だけだったの。 So much as haven't, true. It feels like 5. もう4、5年ぐらい経ってると思 Half った a よ。 decade, yeah. Okay, back here. メイ先輩、どうしたの？何かされたの？ Ooh. キアナちゃん、私は正気よ。これは私が決めたことだから放っておいて。 That is chapter 17. 冗談じゃない。そんなの認めないよ。ヨルムンガンドになんて行かせない。May senpai. They are like bashing me in this, like, あ I'll の日 never のこと forget は the day. ずっと忘れない。もしあの日に戻れたら、今の私にはメイ先輩を引き止める方法 Just が keep May もっともっ here. とあったはず。もっと前にパプリカカレーの Like 時に、 the sweet pepper curry. あるいはもっと前、研究士の頃に戻れ Wouldn't た have ら been so sad. メイ先輩を悲しませることもなかったはず。でも、そんなことをしたら今日まで歩 True. いてこれなかったよね。 All of this kind of happened, and it was good that it happened in some kind of way. So both of them could grow like as メ an イに関して individual. はあまり心配はいらないと思うわ。あの子は優しい子。
その点に関しては変わらない。うん。わかってる。 Why? メイ先輩のことを信じてるし、彼女 Why の気持ちも would you bring me back here? ただつい思い出しちゃうの。Hmm. メイ先輩、もう準備できたよ。 Are they seeing each other again? But she is in the Sea of Quanta. Where am I? A pure and calm nothingness spread out across the space, like the tranquil sky above the stormy turbulence. Kiana felt the place was somehow ここ familiar. は It's bright. 律者コアの深部、私たちの精神が互いに通じ合う場所よ。 This chapter is really insane. It brings together like so much from the old chapters. 私夢を見てるのかな。 Don't make me cry. I don't want to cry. Don't want to cry in like Otto's chapters anymore because he doesn't deserve that I cry. そうだと言っても信じてくれないでしょ。どうして早く教えてくれなかったの？あのジャケット着てないのね。え？ずっと着るって言ってたから。あ、それは冗談よ。キアナちゃんはいろいろ変わったわね。そうかな。 They grew up so 私た much ち in は just 何も one 変わってないっ year. て、そう思ってるよ。 Somehow I feel neither of us has changed a bit. You changed a lot. その通りね。つまりここは記憶や魂のかけらと出会える場所。そんなところかしら。ただ私たちは本物の私たちで本物の意志を持ってる。ここはもともと崩壊の意志が作った空間。以前偶然その存在に気づいてこんな使い方を思いついたの。崩壊の意志？それってすごく危険なんじゃ。平気よキアナちゃん。それが私に影響を与えることはないわ。でもこうして交流できる時間もそう長くはない。キアナちゃんたちはオットーの脅威に向き合ってると思うんだけど、 Wow. 状況はどうなの？学園長、ブローニャ、それから委員長が全力を尽くして前に進む機会を作ってくれた。 I feel so sad right now. ネゲントロピーの人たち、ゼーレ、ロザリア、リリア、それからまだ天命に所属してるバルキリーたちも、今私とデュランダルは同じ目標のために最後の戦場に向かおうとしてる。多分これが最後の戦いになると The last fight. What about Kevin? デュランダルさん、仲間としての彼女はとても頼もしいから、それなら私も力になりましょう。 May is still my favorite character in all of this. これは支配劇場の時と同じだってそう思わない？征服の雷、私の力を受け取って、同じことが何度あってもキアナちゃんの失った武器は私が作り直す。 May. ありがとう、メイ先輩。さあ行きなさい。時間がない。そうでしょ？メイ先輩、私 Love you. いいの、分かってるからキアナちゃん。メイ先輩に話したいことがたくさんあるの。でもやっぱり今度会う時に話すよ。次は直接会えるんだよね。ええ。じゃあ行ってくるね。私の戦いを楽しみにしてて。Mm-hmm. 負けないでキアナちゃん。もちろんだよ。メイ先輩がいてくれれば100人力だもん。That's so cute. そうね。ならちゃんと感じて、この100人分の力を。I hate this game. Why is it always breaking me?
Oh god. Let's go, Kiana. Ooh. 今だ一刀両断 Nice. デュランダル今だ分かってます。ありがとうメイ先輩 That was so unexpected. I mean, they kind of hinted to this. Oh god. Ew. What is that? Choose battle difficulty. キアラ Normal? さん、 Oh ここ god. は私に任せてください。 Move over to the right edge. Move while tapping the jump button. Okay. Move over to the right edge. Tap to move while tapping the jump button to jump to the other side of the path. Oh. Got it. Move over to the left edge. ビアンカ、キアナ、 Oh god. やっと来てくれたんだね。アポカリプスの名において典型を迎える瞬間を共に見届ける君たちを歓迎しよう。 Hold the button. Okay. How am I supposed to, like, read? Ouch. To reach, to read. To stop sprinting. Oops, I always want to press, like, space, bro. I need to concentrate. This is funny. Oh god. Okay. I'm getting the hang out of this, I feel like. Is this healing me? That is funny. 君たち本 The 当 enemy に準備できたの subspace かい？ lands to help attack enemies that may appear. What did he say? Okay. Wait, what? E, tap weapon to attack enemies with your javelin? Okay. Okay. Q. キアラさん、 Okay, chill. Oh god. Oh god. Ooh. This is stressing. Go away. Okay, this is a fun part here. Oh god. 支配はすでにつき、 And 約束 binding is も一時 temporary 的 out に of 消 the 滅した picture. が、それらは僕に時間を、邪魔が入らない場所をくれた。そのおかげで僕は律者を超え、直 And 接 become 神 a に god. 到達 Wait, したん why だ。 is he here? 最後の晩餐の前菜といこうか。 Okay. お願いします。キアラさん、 Can you just die, Otto? Like, at least for once? Will I be sad if Otto is, like, not the main villain anymore? Oh god. I don't know. I think I'm not sad 僕 if の he 英雄たちよ、 isn't here anymore. 心か My ら感謝する。 heroes. 昔も今も僕は君たちに嘘をついたり絶望させたりしたくはなかった。 Well, もちろん
僕は君たちの尊厳をないがしろにするまで世話をしようとは思う。この虚数の力をどう集結させるかは君たちが考えるといい。I can't read and do all of this. 頑張れバルキリーたち。 Good luck, shut up. Can you die? お願いします、キアナさん。 Come on. A little bit more. And then he's dead. What is he doing? Oh god. 地面が You 見え dead? Look below. 着 Where? 地の準備を。もうすぐ戦闘に入りますよ。 Enter the next fight. Oh god. Where are we going? Game's broken. た。あれは虚無の種。 Okay. 待ちたまえ。 Oh ここ god. の主として Why is he so 君たちを loud? もてなそうではないか。 Ooh, the music, guys. Yo! He looks weird. 隠滅 But は the ここに帰 music. り、神聖はここから生まれ。この力は凡人のものでも律者のものでもない。 Neither to mortals nor 虚数の最初の herrschers. 姿。 It is the imaginary 大 authority, 戦世界 original の真理の worm 化身である。 of the truth こ of の the 偽 what? りの神の力を Of よ this く false 味わう god's といい。 power. I mean, he looks weird, but he also kind of looks sick. I love the arena. 僕の孤独を感じるがいい。 But I feel like Kevin looks better. 舞踏の歌といこうか。 Oh wait, I can change character. デュランダル。はっやっせい。決戦の時が来た。君たちの真理は全てを壊せない。 Bro, stop shooting me. 静まる。火炎。 I need a little bit of healing. Oh, good. Ouch. やっせい。やっ。舞踏の歌といこうか。ここは私に任せてください。 Wait, what are we talking? 静まる。 She said something to Kiana and I didn't understand it. I don't see anything. What are we doing? Oh, oh, I have to kill it, right? 審判の時は来た。はっふん。はっ。はっふん。ふん。やっ。はっ。 Oh, how am I supposed to kill this? It's not even broken. False god. Oh god, 頑張 I'm れ dead. 僕の英雄たち。僕は地上に降り立つのをずっと待っていたんだ。うるさい。黙って。 Yeah, ああ、いいだろ fair う。 enough. 僕の Just 演 shut 技は up. たまに自分でも気分が悪くなる時があるよ。歌といこうか。 Why do they always talk so much while I'm fighting or doing something? I can't concentrate. 僕の孤独を感じるがいい。舞踏の歌といこうか。審判の時は来た。ふん。やっ。ふん。ふん。やっ。ふん。やっ。やっと。ふん。やっ。せい。はっ。はっ。やっ。舞踏の歌といこうか。 I can't use my ultimate. Oh, ふん。やっ。ふん。やっ。月縁。 now. 粉塵。ふん。はっ。ふん。やっ。せい。 He's strong. 君たちの真理は全てを壊せない。 Can you stop? キアナさん。僕の孤独を感じるがいい。 Oh, I think that's just random, like battle talk. 舞踏 I の love 歌 the といこう music. か。
This is one of my favorite songs in like the whole game. 静まる Ouch. Weird. Force got draws strength. Wait, what? What? Eliminate the Urumba. Wait, what? I don't see anything. ここは私に任せてください。 Where is one? Did I? Oh, there are more. Okay, got it. 舞踏の歌といこうか僕の孤独を感じるがいい Can you 静 die? まるこのレッドは全てを断ち切る The fights on normal mode are pretty hard. Oh, he dead. なるほどやはり君たちは成長したようだ来たまえこれこそ本物の力 Okay, he looks pretty cool. 天上天下唯我独尊 Reign supreme. What? He looks crazy. The space distorted wildly in front of the girl's eyes. The church in the void resonated with Otto's power. It collapsed in a way no one could understand and formed a drastically different new space. どうやらこれが彼の本当の心象風景のようですね His heart. 最後の決戦はもうすぐやってきます That is creepy. Hold attack when landing wait, what? Landing from a jump. Okay. 虚数の力もし虚空そのものの構造を壊せば力も無効化できるんでしょうか空の律者の力を使うってことだよね長光もそんなことを言ってた気がする遠慮しないでやってみるよ Wait, why did it hit me though? This is so hard. This is intense. Like Angel God す Otto でに虚数の木の洗礼を受けた僕は無限だ baptized. Am I now 君たちが無 infinite? 限をどう征服するか An infinite being? Why 楽しみ don't に you させて show? もらうよ Shut up. I'm nearly wait, I pressed. That is insane. I don't even know what to say anymore. これが君たちの無限を征服するやり方かい Can you just shut 偽 up? りの神の力を甘く見すぎているんじゃないか Power of a false god. 魂を鎮めよう This guy is 聖 insane. 魂律者虚数の影で虚数そのものを超えようとしているのかい Why is he so それが insane? できるなら僕は最後まで喜んで付き合うが I'm trying to read. Why are you attacking me while I'm trying to read? 決戦の時は来た舞踏の歌といこうか天下準備やっはっやっせいやっせいふんふんはっふん Okay. 舞踏の歌といこうか 私に任せてください Stop talking, う Otto. っとうしいですね I don't have time for your nasty small talk. かすり傷です Ouch. かすり傷です舞踏の歌といこうか
He's insane, man. This is like more of a surprise to me, like his form, than actually Kevin's is, because I have already seen Kevin's like true form. But Otto's, I have never seen that before. He looks weirdly good. He's nearly down. Bye. What is he doing? I didn't read it. I can't move, I can't move. Are you kidding me? I couldn't move. I changed to Durandal. Oh god, please. Yo. It's hard to dodge with her. Come on. Let me live. Need to change again. We nearly have him down. Oh, he dead. Oh god. It's still not that, right? 終わってない。無駄だ。この空間が虚数の木の恩恵を享受している限り、僕の力は再生し続ける。君たちは僕を殺せない。再構築されない力は絶対に無限だ。Absolutely ただの infinite. 空の律者だけでは Don't touch me. 君たちには You cannot 無理 do なん it. だ。天下くらえ。キアナさん今です。 Oh. Wait, I have to press. あんたの力をあんたと一緒に葬る。 Oh god. パパ、姫子先生、 Oh 委員長、テレサ、 Hi. これはみんなの分だ。 Yo. We just killed him. Right? What is happening? With the explosion of the void power, the false god's power vanished. So did Otto's mindscape. Wait, is he really dead? The girls were sent back. Was this on purpose? この声は I don't see anything. おっと、 He's still here. 緊張することはない。二人の強き戦士よ。君たちは確実にその一瞬で偽りの神の上にある規則を逆転させ、僕の精神をこのように変えた。 Turn me into a wandering ghost. もうすぐ全ては君たちの意志通りに落ち着くだろう。だからその前におめでとうと言っておこう。 Was this on purpose? 君たちは支配と約束に勝ち、歴史と同胞を壊そうとする僕を止めた。 And? Why is he so happy about this? 僕自身にもおめでとうと言おう。やっ
と遺憾を残さず My 自 reward 分 is の that I 人 can 生に finally 別れを wave 告 my げるこ life とができ goodbye るんだ without any regrets. What? 司教様、私たちはあなたの狂った計画を止めました。今ならその本当の目的を教えてくれてもいいのでは。そのことにおいて君は本当に譲らないね、ビアン But I want to know. Everything feels so. I didn't expect us to like actually kill him. Like, how is he like getting to where he want to go? なんだ、こんなことになっても僕を仇だと思いたくないのかい？ Oh, don't worry. I see you as my enemy. あなたが私にしたことはもちろん許せません。ですが、あなたが育ててくれたことも私 Fair. は忘れません。それに今でも思うのです。私たちに信じるようにと教えてくれたことをあなたも心の奥で何らかの形で信じていると。頑固な子供だ。本音を言うと今日は最初から君たち全員と対立したかった。 I started the day wishing everyone would oppose me and 僕を許 condemn me. せない役人 Why? だと思ってほしかったんだ。 Why would you wish for something like that? 確かに前者は成功したが後者はやっぱり失敗した。はあ、僕は残念に思うべきかそれとも喜ぶべきだろうか。 I don't understand him. He is weird. なんと言っても君たちは確かに僕に勝った。それはすごい出来事だ。この経験を生かせば君たちはいずれ崩壊に勝ち大事に思うこの世界に永遠の光をもたらせるだろう。 Hmm. そして僕も大事に思っている世界に似た To ような my ことをする world. 機会を得られる。 I will hand 正確に言 over う a と lost torch back to her. 失われた松明を彼女の手に戻すんだ。 I'm confused. How is he? Did he have to die to do this? 彼女まさか。君 Calling たちはもう答え Caslana. を思いついた。そうだろう、そうさ。君たちに粉々にされる前に僕は限りなく神に近づくことができたが、 Oh. 所 So 詮 he didn't have 虚 free 数の木 will. の奴隷に過ぎなかった。 That is crazy. 僕はこういう世界にきつく縛られそれを再構築する力を手に入れても何の自由もなかった。だから僕は最初からある賭けをしていた。 It's bad at the very beginning. 人類の意志なら奇跡の瞬間を作り虚数の木の法則を一瞬だけ乱してそれを支配下に置ける。キアナ・カスラナ、僕に計423と呼ばれた子供。君は以前愛の力でそれを成してみせた。 Why? Why is he trying to be nice now? We don't like you. そして僕は今怒りにもまた同じことができると証明した。カレンを復活させるという最後の望みをここにかけた。 So he needed the free will to revive her. 僕が正しいと証明してくれた。空の律者だけが作れる奇跡は、無限だったものを一瞬停滞した虚数空間で Renormalize the 再構 imaginary 築し、 space of infinity and stasis. あの世界の決死、僕が心を尽くして選んだあの原点にきっかけを与えた。新たな土で根を張り芽を出すことを可能にしたんだ。それは僕が力を持ちながらも奴隷でいる時にはどうあがいてもできなかったことだ。 Crazy. つまり500年前の世界を再構築するためにあなたは現実を離れ And 虚数 become 空 a 間の一部 part of the 虚 imagination. 数 That の is 木の奴隷になる insane. 必要があってあの世界をあの人の運命を変えるためにあなたはまた虚数の木に追放される必要があったということですか？たとえあなたが死んで存在自体が消えたとしても。当然だ。今の方が誰もが喜ぶハッピーエンドだと思わないかい？ So
like all of this was just a bait for us to stop him. So he was like waiting for us to stop him so he could be like part of the imaginary tree, because this was the only way his plan would like work. He never really wanted to like reshape something, but he instead just solely wanted to like end his life and become part of the imaginary tree to get to Cullen. That is insane. This guy is just, I don't know. プロメテウスが天界の火を盗んだように、奇跡が起きたその瞬間、僕は虚数の木にある現実を超える力を世界の決心に移した。At the miracle moment, I successfully brought the above reality power on the imaginary tree to the world's edge. それが歴史に岐路を作ってくれたおかげで、僕も君たちの愛する世界を壊す必要がなくなった。To be honest, this is insane. 後者は僕にとって重要ではないが、この命の最後に僕と彼女だけの奇跡を見届ける機会をくれた君たちに。It is so hard to feel like sympathy for him because of all he did, but at the same time, it kind of makes me sad. Whenever he's like talking about the whole Cullen thing, it makes me sad. 僕は自身の罪を背負って死ぬが、前に進むことを選んだ君たちにとって、崩壊征服のはしご。君たちにはもうその最初の段が見えているはずだ。その果てに光は確実に存在する。Now he's giving us life lessons and saying to us how, I don't know, it feels like he's like proud of us that we achieved this, but I don't know. It is hard to say with him. 別れの時間だ、英雄たち。Bye bye, Otto. テレサに伝えておいてくれ。残念ながら、おじいさまは君の就任式に出席できないと。I hope you guys don't get upset that I am not emotional right now, but I can't. I don't trust his words at all. He has some serious problems. Otto vanished from the sight of the two. His soul drifted afar to the great void and to the final destination. I mean, I do feel sadness, don't get me wrong. I do feel sadness, and at some point, like as I said before, the Cullen part is always like making me sad, and I understand to some extent that he wanted to like be with her, and save her. And I do really understand that, and I think his like animated scene was very good. But at the same time, with like all that has happened, I can't be emotional with him. Oh. 命は脆いものだ。 Life truly is fragile. 姉は戦場で死んだ。 Oh. 彼女の魂は消えない。 Hmm. 天国へ Crazy. 行くのだと It is time. I'm too 彼 excited ら for は僕 this. にそう教えた。 His 人はい spirit つも rose to heaven. そういう嘘で自分を騙していた。 Hmm. 来世、そして永遠に存在する意識を信じる。 It is 人 kind の of ように sad 死な though ど how 存 he 在 is しない like かのように装い、 dragging himself それ there. は死がその生活に突如侵入し、愛する者たちの身に降臨するまで続く。 He had it hard, I そんな admit 時 it, になって but もなお、 that doesn't 彼らはよ justify り強く all of 自 his 分を騙 actions そう that と he して did. 愛は全てを乗り越えられる。 That 永 it 遠 can に last 消えないのだと forever. 信じる。確かに愛、そして愛よりもっと幅 Can 広 bring い up me. 感情は Well, 奇跡を引き起こすこと I が feel で like きる。 with him it's だが more like obsession 奇 than 跡を love. 作れるものはその時を生きている Only も the のだけ living な can のだ。 cause miracles. 彼らに騙された普通の人間として僕もこう想像した。人の魂はより高い次元に Okay, 存在し、 maybe I'm a いつ little の bit 日か emotional right 僕 now. の愛する者が新たな体を通してこの世界に戻って
より良い未来で生きていけると。しかし世界の規則はそうではなかった。死は意識の称賛であり、すべての終結である。 Oh god, don't すで say に that. 称 That is 賛した scary. 星の光を続けさせることはできない。一つだけ例外がある。僕たちの時間を逆流させ、沈黙する墓の島を目覚めさせ、命の常しえの水を全てを埋葬した過去に再び注ぐのだ。二つに分かれた道はそこで再び展開され、生と死の選択は二つの世界を形成する。その代価は一人の死、一人の破滅、そしてもともと僕たちを死に追いやろうとしている崩壊だけだ。残念なことにそれを悟った時、オットー・アポカリプスはすでに世に知れ渡っている悪人となっており、自分の最も必要とする力に徹底的に憎まれていた。だがそれでも構わなかった。彼女は確かに証明してくれた。愛ゆえの怒りは愛と同等の力を持つことを。そしてそんな英雄の裏で、テレサ、僕の可愛い孫よ、君は偉大なリーダーに成長しつつある。True. いつか君は人々に君のおじいさまを忘れさせるだろう。彼の功績と罪は This guy. 歴史の中に埋もれ、誰も話すことができなくなる。ただたまにはゴーヤ以外の野菜や果物も食べてほしい。That is 君 cute. はいつも夜更かしをしているから、もっと栄養が必要なんだ。知っているかい？ It is hard 明日 to の就任 hate 式の and ため、 like this character, you おじ know? いさまは君にマントを作ったんだ。君が嫌でなければそれを羽織って君の時代の幕を開き、おじいさまが残した汚れをなくすといい。テレサ、僕の古い友達、聖衛 That is a 星人 long ass 断りの way. 律者。彼らは本当の善人だから、きっと自分の道を歩もうとする君の力になれるは See, ずだ。 but I don't know what of そして this is ビアン his カ、 true 僕 self. の最後の生徒。僕は君の人生をもてあそんで、君の運命を True. 決め、真心を込めて君を育てながら、君を駒のように扱っていた。知っているかい？この最後の10年で僕が君に見せたすべては、所詮僕がこうして死んだ後に何も刻まれていない碑を立てて欲しかったから。ただそれだけなんだ。誰かの評価は必要ない。何しろこの長くて短い500年間は、一人の男がその一方的な願望のためにしたことに過ぎない。こうして彼は旅の終点に At 着き、 his journey, it is kind of 彼が insane 果 to た me そう that と this した is も the の、 end of him. 見届けようとしたもの、救おうとしたものはすでに虚数の木の中で芽生え、あとはあの道に迷った死者が全てが終わる前に最後の知らせを届けるのを待つだけだ。その瞬間はそう早くなく遅いこともない。それは死を乗り越えた鎮魂歌となり、奇跡が降臨する賛美歌となる。その瞬間、世界はたった一人のために回る。押し付けられた罪は消え、終結させられるはずだった意志は前に進み続け、 I don't know if he had good intentions of doing this to prepare them for something and he was making him the villain, 君の存在によって or if 未 he 来 just へと was a bad 続く。 <sighs> は person. あ
We are nearly there. 僕は I don't 友人 know を愚 how 弄 to し feel. I have 家 fooled my 族を愚弄 friends. し I've fooled my loved 世 one. 界とそ The の上にある world. 規則を愚弄したそれは全部唯一で本物の君に Just to give you 2 your 回目 true の命を self. 与えるためだった Mm. ただいま Huh? カレン That was sad. I don't know what to do. As I said before, I don't know how to feel about him anymore. Because sometimes he's saying such nice things and I feel like he intended to like prepare like the people as well, making him a villain at some point. But at the same time, he was one himself, you know? He wasn't just making him seem to be a villain, but he was one. And I don't know which of these sides are his like real sides. And it's hard to like have sympathy and feel emotions during these scenes because I'm just confused. Like, what is the real him, you know? Because sometimes I feel bad for him about like how his whole past turned out, but at the same time I don't feel too bad for him, you know? It's hard. It's really hard. Are we heading? Oh god, we are not heading into the scene. Oh, but this is the scene now, right? Thus spoke Apocalypse. Okay, I hope you are all ready because I am not. I don't know. I don't actually know how to react to this because I already know it, but I am, as I said, very conflicted, but we are heading right into it. I remember it was a great scene and I love the song and yeah. Tap to play story. Thus spoke Apocalypse. Chapter 28. Afterward available after story short finishes. Okay. Afterward story. Okay. Story. Okay. We're watching the story short. It is not that short. Let's go. Whew. 本気で Oh. 世界を変えようとした時 Wait, I don't remember this. 人は己の無力さに気づく聖女は民に全てを捧げたしかし手にしたのは冷たい手風と向上だった True. 世界は混沌としているそれは不公平で I mean, he's 不合理 right. だ True. 英雄は迫害され、悪は力を増す。True. 醜いものばかりだ。美しいものなどない。世界の悪意は、悪人が断ち切ろう。Oh, wait, I like that. Quality is always so bad. Crazy that she just accepted this. Wait, that's all himself. The in-game quality seems so bad. これは彼女と明日までの距離。そして彼女に対する世界の逆襲だ。しかし彼女の信者は決して諦めない。He's crazily obsessed with her.
I didn't expect him to be such a fighter, though. I liked his first lines. They were actually pretty good. Oh god. Insane how easily she broke free. Oh, I love the music. Why is the quality of the cutscene so bad though? Wait. Okay, guys, since the quality was so bad of the cutscene, I decided we are going to watch it on YouTube and then I will go back to the game because I don't actually know how to get back to the scene in the game. I skipped it because the quality was just so bad. You can't really see much, so yeah, we are going on here. 本気で世界を変えようとした時、人は己の無力さに気づく。I really like this first part here. 聖女は民に全てを捧げた。しかし手にしたのは冷たい手風と工場だった。世界は混沌としている。それは不公平で不合理だ。I really like his lines here. 悪は力を増す。醜いものばかりだ。美しいものなどない。世界の悪意は悪人が断ち切ろう。I really like this line. That's a great line. He did a great job here. The quality is so much better now in the YouTube video. She was so ready to die, which is insane to me. Insane. これは彼女と明日までの距離。そして彼女に対する世界の逆襲だ。しかし彼女の信者は決して諦めない。But what is happening to him? Does he have like weird powers overtaking him? Oh. Oh, I like his eyes. Otto, I have conflicted feelings with you. Oh, is that the same? Oh, that's the same Honkai beast. But isn't that the beast that he sent? She was so ready to die. This is such a tragic story. Yes, give me the music. This is a great scene. I love it.
He's just using every divine key, right? That the Void Archives can, like, do. Can it do all of them? Probably. Oh! I love this song! Oh, he's nearly there. I'm having chills. Oh. It kind of makes me sad. Hmm. 人の魂が消えれば復活することはできない世界は意識が新しい陽形と入ることを許すが陽気が消えた意識を集めることは許さないたった一人の彼女を救いたいなら過去で新たな可能性を作るしかないんだ Crazy. I'm having chills. This is one of the best scenes in the game. そして彼女の時空だ And I don't even like Otto. Okay. It is insane that he was actually able to do it. Wait, that was actually sad. This is the most selfish thing one can do. Okay, I don't want to listen to this right now. We will come back to this because I want to get back into the game and watch the rest of like the afterword there. We will listen to the song separately with like the video because sometimes I don't know, like the automatic like copyrights things don't like this song, you know, and yeah, we will skip that for now and we will come back to that in like a different video. I really like this scene, although I don't like Otto and I think his like actions can never be justified. I That was sad. Like I was actually a little bit happy that he was able to manage to save her. It was important for him, and I do understand that. You know, I always said, like, I do understand one part of him, but he was like so conflicting at so many points where it was like hard to feel for him. And I don't know, but like this scene was great. Besides, like, I love all of the animated scenes, by the way, but I feel like the Moon Halo scene and this ones are the most like emotional roller coasters because Otto himself sees himself as a villain. I think he's like very conscious about that, you know, like very self-conscious about like his role in the world and how he became this role. And as I said, it is like very conflicting between like him having good intentions and like actually wanting. I feel like this is just like what I feel like, but I feel like some parts of him still wanted to like have the girls be prepared to fight Honkai. You know, I feel like his obsession sometimes made place for something else, you know, and not like him
only being obsessed with like Cullen and doing everything for Cullen. Yeah, but most of his like plan were just like to save her. But at the same time, as I said, he's a very conflicting character, and I think it's like very good character writing and villain writing that you can like him. You know, like you can like some parts of him. He's like a real tragic villain in some sort of, and I really like that about him, and I really love this song. And if we come back later and go over the song itself, and we will talk a little bit about the lyrics, but because I think they really describe like what he's doing and how like another branch is growing and stuff like that. That was a very good scene. It is sad that I had to switch, but the quality in game was just so bad. It didn't make sense to watch it there because we weren't really seeing anything. But as I said before, we will go back and watch this separately. The other song that is not in the game. Yeah, because you know we listen to all of the huge songs and this is one of them. So yeah, because I think like this song, the Arias or Eras song, it doesn't have a video. It just has lyrics, I think, somewhere. And this is like more of the official Otto chapter video, right, with the song. But yeah, I will see you back at the game.